l'adieu. Oh, lorsque de l'adieu l'heure triste est sonnée, le cœur soudain glacé semble se ralentir. Être cher, vieux amis, fatale destinée, l'un après l'autre il faut partir. Plus d'un sang est allé sans pleurs et sans faiblesse, et tout bas je disais, témoin de ce départ, s'il est heureux celui qu'on laisse, plus heureux est celui qui part. Quel que soit le sort qui loin de nous l'entraîne, sur les flots menaçants, dans les bois ténébreux, que le désert brûlant, que la guerre inhumaine, tente ses pas aventureux. Toujours ferme est son cœur et son pas toujours leste. Vers l'inconnu toujours il fixe son regard. Est-il heureux celui qui reste? Non, c'est encore celui qui part. Lorsqu'au toit de l'époux la jeune fiancée est conduite tremblante et l'œil mouillé de pleurs, l'espoir des jours sereins dont son âme est bercée dissipe ses folles frayeurs. Mais la mère au foyer, vieillie et langoureuse, qui la consolera jamais de ce départ, celle qui reste est-elle heureuse? Non, c'est encore celle qui part.